Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv coj nej tuaj saib Hmoob ua kub, Hmoob thiab Nplog ua kub nyob rau roob Pha Las, moos Kas Xim na. Cov Hmoob ua kub nyob rau lub npab Pha Las moos Kas Xim no coob kawg kiag, lawv tuaj nyob rau tej ncov tsheb ncov tsua no yog lawv xuas tes yoj xwb na. Lawv khawb cov av tseem tseem nyob rau thaj chaw no coj los tsaug dej ces muab yias yoj xwb, nws kuj tau kub ntau kawg nkaus. Yog li no kuv thiaj muab thaij tso rau sawv daws saib hais tias thaj chaw no muaj kub ntau tshaj plaws no na. Thaj chaw no lawv tuaj ua nyiaj ua kub, khawb nyiaj khawb kub ntawm no yog muaj nyiaj muaj kub ntau thiab lawv khawb heev tshaj plaws. Nws yog ib qho uas muaj kub ntau yam tsis txaus ntseeg nyob rau saum tej ncov zeb ncov tsua no tsis muaj dej ntws no. Sawv daws thiaj tau tuaj daig cov ntaub zoo li no, yuav ntaub tuaj pua tau pas dej thiab dai kom ntuj los nag ces dej ntws los tawm rau cov pas dej xwb. Puag pem tej no lawv puav leej muaj tag nrho xws li qhov nej pom no ntag na. Qhov no thiaj tsis tseem hais tias yog Hmoob khawb nyiaj khawb kub nyob rau roob pob tsuas Pha Las, ces yog khawb zoo li no, lawv yuav khawb av zoo li no, xws li cia li khawb ntawm tej ncov zeb ncov tsua zoo li no, zoo li qhov nej pom no. Lawv yuav cia li khawb zoo li no xwb na. Ntawm no kuj yog hais tias muaj neeg coob kawg nkaus thiab, lawv kuj nyob tau yam tso siab lug tsis muaj chaw txob chaw txawj chaw ntshaw dab tsi. Tuaj pom cov kwv tij Hmoob thiab kwv tij Los Tsuas khawb nyiaj khawb kub li no nco txog lub neej puag thaum ub, sawv daws tuaj ua teb yeeb rau tej no, es yeej tsis paub txog hais tias tej no muaj nyiaj muaj kub los rau txheej niam no, mam li paub txog hais tias tej no yog chaw muaj nyiaj muaj kub, sawv daws thiaj li tau tuaj khawb nyiaj khawb kub rau tej thaj chaw zoo li no, tuaj nyob npaum nkaus li ib lub zos tshiab uas tsis tau muaj neeg nyob dua los li. Thaj chaw no nyob tau yam ntsiag to thiab lom zem xov npo xwb, sawv daws tsis nco qab txob txhawj dab tsi kiag na. Tiam sis ib nyuag tsaug zog qhov tias tsis muaj dej rau sawv daws tau haus, es sawv daws yuav tsum tau tuaj lub caij ntuj nag nkaus xwb, thiab thiaj li tau siv cov ntaub tuaj dai li no, kom ntuj los nag ces dej ntws los tau rau cov pas dej zoo li no xwb na. Zoo ib yam li qhov nej pom no na. Sawv daws ib leeg muaj ib lub pas dej zoo li no xwb. Cov neeg tuaj nyob rau thaj chaw no uas khawb nyiaj khawb kub ntawm thaj chaw no, yog yuav muab xam los mus ntshe twb yuav nto li ntawm 100 tawm lub qhov muag tsev, los yog 100 tawm daim ntaub dai dej ua pas dej yoj cov kub ntawm no na. Kuv coj nej sawv daws los saib li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav siab ntev tos kuv yuav coj nej mus saib rau lwm qhov thiab. Li ntawd, ua tsaug ntau.